Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Miswadi Petualangan. Saya mau mengajak saudara-saudaraku, sobat-sobatku, adik-adikku semuanya, baik se-Indonesia maupun semancanegara. Di sini saya Miswadi Petualangan pada malam hari ini mengajak berpetualangan ataupun uji nyali di tempat yaitu lubang seliting ya sobatku ya. Jadi posisi lubang seliting itu ada di belakang camp kita ya sob ya. Nah, belakang kita. Dan lubang priuk sobatku ada di sebelah kanan kita ya sob ya. Lebih kurang 20 meter ya sob ya. Nah, kalau lubang pengisapan ada sekitar 100 meter sob, pas di depan camp kita sob. Nah begitu. Jadi kalau sungai lubang berada di sebelah kiri kita sob. Jadi kita di antara, bisa dibilang antara pertengahan lah sob. Kita di sini uji nyali ya sob ya. Ikuti terus ya sob ya uji nyali saya buat camp solo di tempat ini ya sob ya. Doakan saya sob sukses ya sob malam ini ya sob ya. Oke sobat-sobatku, saudara-saudaraku, adik-adikku udah siap semuanya? Ikuti terus, jangan kemana-mana. Oke, udah siap? Siap? Lanjut, lanjut. Oke sob, untuk ngusir nyamuk ini sob, biar supaya nyamuknya itu gak kumpul di tent kita sob. Nah, inilah sob lokasi di tempat kita camp solo ini sob ya. Jadi kita ini mau membuktikan ini sob pada malam ini ya sob ya. Bukan saya ini sumbar ataupun takabur ya sob ya. Jadi saya ini ingin uji nyali ini di tempat ini ya. Mudah-mudahan ya sob ya tidak ada halangan satu apapun ya sob ya. Lancar-lancar saja sob ya. Padahal di tempat ini sob ya sebenarnya ini ya lumayan angker sob. Nah, banyak sih orang-orang itu yang bercerita ya sob ya, di tempat ini tuh ada ya makhluk-makhluk astral ya, ataupun suara-suara gaib ya sob ya. Ya kayak notor, gondang Simalungun ya sob ya, notor Batak di tempat ini sob. Terus kalau makhluk-makhluk astral seperti kuntilanak, genderuwo, poncong, wiwi gombel itu ya mungkin ya di sini tuh ya Oke sob, coba kita lihat posisi camp kita sob ya, di sekeliling camp kita ini sob ya. Oke sob, kita lihat ya. Oke sob, nah inilah penampakannya sob ya. Penampakan di areal sekitar camp kita sob ya.
Ini posisi pohon belakang kita sob ya. Terus ya jarak 5 meter ini sob ya dari camp kita. Ini udah lubang, ini lubang seliting ini sob ya, lubang seliting sob ya. Di lubang periuk itu ada sekitar, nah di depan kita ini sob ya. Nah di sanalah lubang pengisapannya sob ya. Nah inilah posisi camp kita sob ya. Posisi camp kita ya sob ya. Jadi inilah posisinya. Salah untuk kita tidur ini malam sob ya, di tempat ini sob ya. Oke kok sob, jangan kemana-mana sob ya, ikuti terus petualangan saya uji nyali di tempat angker ini sob. Kita buat api unggun ini sob. Api unggun kalau malam ini sob, mimble kita sob, mimble, nggak bawa minum ya, minuman buat teh manis, nggak masak super mie kita sob, kecut lah ini sob, merokok enggak ya sob ya, nggak makan mimble satu hari ini kita sob. Waduh, bakar karet ban. Benar gini sob. Ada suara sob. Ada suara. Wih, sob, apa itu sob? Kayaknya hantu pocong sob, lompat-lompat sob. Aduh sob, sikat sob kita sob. Sob, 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 pakai jaket terpaksa sob. Apa tadi sob ya? Lompat sob ya. Kita tengok lagi sob ya. Kayaknya pocong sob. Aduh sob. Sob ya. Sob. Lompat lagi sob. Tutup sob. Tutup sob. Lagi sob. Nampak lagi sob. Nampak lagi sob. Tutup sob.
Puncung sob. Puncung. Ih. Sob, ini kayaknya nggak bener ini sob. Di tempat ini bukan puncung aja sob, nampak sob. Kuntilanak, genderuwo kumpul sob, di belakang sob. Ini kayaknya kabur aja nih sob. Nggak bener ini, bukan puncung aja yang nampak sob. Kuntilanak, genderuwo, wewe gombel kumpul sob di belakang sob. Paksa ini sob, udah mau hujan lagi sob. Paksa ini sob. Sob ya, kabur aja kita sob. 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 Oke sob ya. Kabur kita sob. Sob. Aduh, jauh pula ini sob. Kejar sob. Kejar sob. Kejar sob. Mana ini sob? Jauh pula sob.